We have 10. We have magical number. We've got 10. We got Lou Berger online. When I last saw, hello everybody. La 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 Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiyishanu b'mitzvotav V'tzivanu lehadlik ner V'tzivanu lehadlik ner V'tzivanu lehadlik ner Shel Shabbat La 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 Shabbat Shalom. Welcome. It's our first Friday at our new time. And please come back in a week, in the weeks to come. Next week we'll be having wine and cheese before, and we'll be having a meal in 3 weeks, and hors d'oeuvres in a month. And so it's a way to be closer to the candle lighting time of Shabbat, and to have a nice service, and then be able to have our meal afterwards. Shabbat Shalom. Let us begin with our service on page 5, Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Mimelech, Malachei Hamlachim, Akadosh Baruch Boachem Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Mimelech Malachei Hamlachim, Akadosh Baruch Baruch Shalom, Malachei Shalom, Malachei Elyon, Mimelech Malachei Hamlachim, Akadosh Baruch Tzedechem l'shalom, Malachei Shalom, Malachei on page 11, the first psalm for Shabbat. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai.
נריה, נריה לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה. נריה, נריה לצור אישנו, בזמירות נריה לו. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. כי אל גדול אדוני. We conclude on page 12 at the bottom, last 5 lines. Arba'im shana kud bidor va'omaram to'e levavim v'hem lo yadu derachai asher nishbati be'api Amen. Vun El menu. Azim. La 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 la. Shiru l'Adonai, shir chadash, shiru l'Adonai, kol haaretz. Shiru l'Adonai, baruchu shemo, pasu miyom liyom yeshuato. Zabru v'goyim כבודו בעולמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומהולל מאוד. נוראו על כל אלוהים, כל אלוהי העמים אלים ואדוני שמיים עשה ומעדי לפניו ולתפארת במקדשו. עברו לאדוני משפחו עמים, עברו לאדוני קבו ועוז, עברו לאדוני כבוד שמו. צאו מן השופר ובואו לחצרותיי. הלילה לילה הלילה לילה הלילה לילה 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 הלילה לילה הלילה לילה הלילה לילה הלילה לילה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, בימים
Ve'emunato. On page 15, Psalm 97. Adonai malach tagel haaretz yismechu im rabim. Please join me on the left-hand side responsively. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine. Righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land, the earth watches and trembles, mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the Master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. Page 16. Or zarua latzadik u'leishrei lev simcha simchu tzadikim b'Adonai v'yodu lezecher kodsho. Mizmor on page 17. Shiru l'Adonai shir chadash כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו, לבית ישראל ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, הריעו לאדוני כל הארץ, יצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמר, וחצוצרו וקול שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ויושבי בהר, נהרות ימחאו כף, יחד הרים ירננו, לפני אדוני קיווה, לשפוט הארץ, ישפוט עבר בצדק, בימים במישרים. הלילה, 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 לפני אדוני מלך ירגזו עמים, יושב קרובים תנות הארץ. Psalm 99, page 19. כל העולמים יודו שמך אדוני גדול וקדוש. רוממו אדוני אלוהינו ושגבו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. Please rise, return to Mizmor David. We're on page 21. Acclaim Adonai, children of the divine. The voice of Adonai shatters the cedars, making the trees dance like calves, but also blessing his people with peace. Mizmor David, Avul Adonai Elim, Avul Adonai, Kavod va'oz, Avul Adonai Kevod Shemo,
השתחוו לאדוני מיד הקודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים. אדוני על מים, מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני בידר, כל אדוני שובר ארזים, ישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירגידם כמו עגל לבנון, וסריון כמו בדמי. כל אדוני חוצה אבות איש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול אל איילות, ויחשוף יערות ובכלות, כולו מרכבו. אדוני למה בו ישב וישב, אדוני מלך לעולם, אדום ניוז עמו ייתן, אדוני יברך מרמו ושלום. לי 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 לי. Please be seated. We turn to Lecha Dodi, page 23. Lecha dodi לקראת כלה פני שבת נקבלה. lecha dodi לקראת כלה פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבורך, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. lecha dodi לקראת כלה פני שבת נקבלה. lecha dodi לקראת כלה פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה מראש מקדם נסוכה. סוף מעשה במחשבה תחילה. lecha dodi לקראת כלה פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קומיצי מתוך אף אחריו לשבת ומגברה, והוא יחמול עלייך חמלה. lecha dodi לקראת כלה פני שבת נקבלה. הנה ערים מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. על יד בן ישי בית הלוי, קרבה אל נפשי גאלה. lecha dodi לקראת כלה
פני שבת נקבלה, התעוררי כי באורך, קומי אורי אורי אורי, שיר דברי גבול אדוני עלי נגלה, לאדוני לקלה, פני שבת נקבלה, לא תבושי ולא תקמי, מה תשתחקי ומתמי בכרסו, אני עמי ונבנתה עיר אל תהילה, לאדוני לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Let us go directly to the last stanza. We're at the bottom of page 25. We rise and we face the entrance to greet the bride Shabbat. Boi v'shalom mater bala, gam b'simcha u'b'tzola, toch emunei am segula. Boi chala, lecha dodi, likrat kala, pnei Shabbat nekabela. Please remain standing. We turn back east for the Baruch Hu, page 39a. Baruch hu et Adonai hamivorach. Baruch Adonai Avorach Leolam Vaed. Baruch Adonai hamivorach leolam vaed. Please be seated. We turn to our reading, responsive reading in the far left column of page 39a. Beloved are you, eternal God, by whose design the evening falls, by whose command dimensions open up and eons pass away and stars spin in their orbits. You set the rhythms of day and night, the alteration of light and darkness sings your creating word. In rising sun and in spreading dusk, creator of all, you are made manifest. Eternal, everlasting God. May we always be aware of your dominion. Beloved are you, Adonai, for this hour of nightfall. Umavir yom umevi laila, umavdil ben yom uven laila, Adonai tzivaot shemo, El chai v'kayam, tamid yimloch aleinu leolam vaed. Baruch atah Adonai, Shemo Amari Baravim. Ahavat olam Beit Yisrael. Page 40. Last 5 lines. Ki hem chayenu v'yorech yameinu uvehem negeh yomam v'layla. Ki hem chayenu v'yorech yameinu uvehem negeh yomam v'layla. V'ahavatech tasir mimenu leolamim. Baruch atah Adonai, Shemo Ohev Amo Yisrael. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. V'ahavta et Adonai Elohecha b'chol levavecha u'b'chol nafshecha u'b'chol meodecha v'hayu הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום אדברך
ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ושוכבך ובקומך וקשרתם להיות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך והיה עם שמות ישמעו. Impress these words of mine upon your heart and upon your soul. Bind them as a sign upon your hand and as a symbol above your eyes. Teach them to your children by speaking of them when you sit in your home, when you walk on your way, when you lie down, and when you rise up. Inscribe them upon the doorposts of your home and on your gates. Vayomer Adonai Moshe Lemor. ולא תטורו אחרי לבבכם, למען תזכרו בזה. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם אלוהים. אני אדוני אלוהיכם אמת. We have another responsive reading on page 43b. Sarah, would you like to lead us? Sure. Okay. You proclaim the covenant on the seventh day. You declared it and decreed it. We listened and heard it. You loved this day we inherited, delighting in its remembrance. Began its command with the word remember, Zachor. From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Yeshurun, the people you redeemed, securing the cause of righteousness. You exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed. On the seventh day you rested. And on this day Israel, your people rest. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. Who is like you, Adonai, among the mighty? On page 44, the fourth line down, we sing. Ay bye bye bim bim bam, ya bye bye bim bam. Ay bye bye bim bim bam, ya bye bye bim bam. Ay lie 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 lie, ya lie lie bim bam. Ay lie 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 lie, ya lie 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 lie. Mi chamocha bailim Adonai, mi chamocha nedar bakodesh, Nurati lo tozefele, Nurati lo tozefele, Malchutecha ra'u vanecha, בוקע ים לפני משה, זלי זלי ענו ואמרו, אדוני ימלא לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב, וגלו מיד חזק ממנו. Baruch atah Adonai Kal Yisrael. Page 45. Hashkiveinu Adonai Eloheinu leshalom, V'yamidenu malkeinu lechaim. V'ros aleinu sukkah. Ushmor tzedkeinu uvoeinu lechaim u'shalom me'ata v'ad olam. Hashkiveinu Adonai Eloheinu leshalom, v'yamidenu malkeinu lechaim. V'ros aleinu sukkot shalomecha,
Baruch atah Adonai, הפורש סוכת שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל, ועל ירושלים. 46. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל עוד לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפל. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמה דברה קירותי, וימליך מלכותי, בחייכון ויומכון, ובחיי לכל בית ישראל. בגלה בגלה ובזמן קריב יאמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעולם עולם ועלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקדושה לכלילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה תאמירם ביומה ואמרו We turn to our silent Amidah for Friday nights. We're on page 47 and we continue silently through to page 52. Baruch atah Adonai Eloheinu Elohei Avotenu ויחולו השמיים. Shalom, shalom, bimromav, uyaseh shalom aleinu, ve'al kol Yisrael.
Please rise. We turn to Kiddush, page 55. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho b'ahava ורצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקרא קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת אותנו קידשת מכל עמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. Please be seated. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. As a parent, watching our kids grow up, we often think about what are the values we want to pass down to them. What are the ideals we'd like them to take with them as they go on in their lives, and what were the values that were passed down to us from our own parents and that we carry with us and are part of how we walk in the world. So our parsha this week is all about the blessings that Jacob gives to his children and his grandchildren. And of course the Torah is full of values, full of ideals, full of all kinds of morals and ethics and spiritual and religious commandments. But in our parsha, there's something very unique. And at the beginning of the portion, before Jacob gives all of the blessings to his sons, he first turns to Joseph, his son, and he says, I would like to ask you just one thing. I have one thing to ask of you, one loving kindness that I would like you to make an oath for me. And it's not, he doesn't say only to do an oath, but he says this is in ancient times the most personal, intimate thing you could ask of a family member. And he says, I want you to put your hand on my thigh and promise to me that you're going to bury me in Israel. And this was not only in Israelite culture, but throughout the Near East. It was the kind of promise you would do only with someone you were very, very close to. And so he makes his promise. He makes his promise something that was so important to Jacob, that was so close to his heart. And it wasn't only about high ideals, but it was just something he could feel in his very inner being that was so important. His very flesh, it was concrete, something so close to what he wanted. And there's only one other place in the whole Torah where the same kind of promise is made. And that's when Abraham asks his servant Eliezer, who is his most trusted servant, who came with him to Canaan. And he says to him also in his older years, and he says, Eliezer, put your hand on my thigh and swear to me that you'll go find a wife for my son Isaac. And it's another moment where he has this really personal need, and he's asking Eliezer to fulfill it. He's wanting, of course, for his own son's success and happiness, but it's also about something else. It's also about wanting Jewish continuity, right? What are the two innermost blessings in this, through these two oaths? One is connection to the land of Israel, and the other is Jewish continuity, and just happiness and joy for our children. And they knew how easily those two things could be lost. And so they made it the innermost, most important, most concrete demand that they could make of Eliezer and of Joseph. And it was so close to their heart, they couldn't bear the thought of their children losing it. And so they said, give this oath to you and make this oath. Please do what you can to help
our family line continue, do what we can to keep that connection to Israel. Shabbat Shalom. Shalom. Please rise for Aleinu, page 56. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגור עלינו ככל המונם. אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב עיקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובי מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, נאמן מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום השבות האל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחתינו, דרכי נקווה לך. הכתוב בתורתך, אדוני ימלך ללמד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו Please be seated. We turn to our Mourner's Kaddish on page 58. This week we are observing the following yahrzeits: Bessie Babitsky, Lillian Beckwith, Mayor Berkson, Julius Brilliant, Leslie Brooke Chapman, Arthur A. Dolnick, Helene Benzuli Ingerman, Eleanor Fallert, Eva Glick, Gertrude Goldberg, Maurice Gottlieb, Bessie Gottlieb, Isidore Grant, Aaron Kahanowitz, Sarah Kahn, Philip Kattler, Lillian Laval, Isidore Lipschultz, Joseph Mann, Emma Markle, Edward Mednick, Daniel Mirelman, Riva Pearl, Alan Raphael, Dorothy Schilf, Samuel Schmetterer, Marcia Schneider, Ida Schultz, Joshua Shapira, Fanny Sherman, Gladys Sobo, Rebecca Spiegelglass, Joseph Stagman, Dolan Stagman, Henry Stern, Victor Weiss, Alan West, Mary Zemansky. If you're observing a yahrzeit or a mourning, please rise and join me in the words of the Kaddish. Yitkada, page 58. Yitkadal v'yitkada shemei rabba, ve'alma divra kirute v'yamlich malchute, v'chayechon v'yomechon v'chayei dechol Beit Yisrael, v'gala v'zman kari v'emu amen. Yehei shmei rabba mevorach le'olam lomei maya. Yiparach v'yishtabach v'yipa'ar v'yitchomam v'yitnaseh v'yitader v'yitale v'yitalal shmei dekudesha b'richu ne'ela migo bechata v'shirata tush bechata v'nechemata damiran be'ama v'emu amen. Yehei shlam araba min shemaya v'chayim aleinu v'akol Yisrael v'emu amen. Oseh shalom b'momav Hu Yaseh Shalom Aleinu V'Akol Yisrael V'Yimu Amen. A few short announcements. Services tomorrow at 10 a.m. We have junior congregation and Tot Shabbat. Next week we have our Friday night services again at 5:30 with wine and cheese at 5.
right before. Make sure to join us. For more information, please see our website. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Let's hear you on page 211. Let's sing nice and loud. Adon Olam Asher Malach B'terem Kol Yitzir Nivra Li'et Nasa V'cheso Kol Azai Melech Shemo Nikra V'yacharei Kichlot HaKol Levado Yimloch Nora Ve'u Haya Ve'u Oveh Ve'u Yeh V'tifara Ve'u Echad Ve'en Sheni Ve'amshir Lo Le'avira Ve'li'eshi Ve'litavlit Ve'lo ha'oz ve'am Yisrael Ve'u Eli ve'chai go'ali Ve'tzur chevli be'etzara Ve'u nisi u'manosli Menakosi be'yom ekra Ve'yado avgidruki Yed Yishan ve'ayira V'imruchi geviyati Adonai li v'lo yira. Please rise for our concluding bracha. Kadosh Baruch Hu, Holy One, blessed be He. This Shabbat, send some of the light of Shabbat towards Los Angeles and to all those communities that are hurting from the fires. May they find peace. May they find healing. May they find togetherness. And let us say, Amen. Yivarechech Adonai v'yishmerecha. May Adonai bless and protect you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. May Adonai's countenance shine upon you. May Adonai bestow kindness upon you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May Adonai's countenance be lifted towards you. May Adonai grant you peace. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom at home. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. See you soon. Oh, I just was working with the 40-pound bag of birdseed. What I did was take a Tupperware And yeah, and put it into the 10-pound bag. right. There you go. And even that I only filled halfway. Yeah. But I had to sweep a lot of rocks. The quail were looking for seeds. Not only that, yesterday, as I was leaving for a meeting, coming up the street was a female javelina Aye. walking up, and then she went between my neighbor's house and mine. So I just drove away. I knew where she was going. Yeah, right to the seeds. But there's nothing there that she gets to, but she gets to the rocks and whatever has fallen to the rocks. Right. So she makes a mess. But that's okay. They all have to live. They do. Yeah. They're just trying to make a living. Okay, take care and Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. See you soon.